いるので、なかなかね順番で乗っていただかないといけないので大変だけれども、そうそう、あの車やっぱりいいなっては思ってますね。マクラーレン F1GTR ね、乗ってる乗ってなんかテストドライブとかなんかそういうのはしたことはないんですか今まで。マクラーレンのお仕事をずっとねされてましたけど、乗るチャンスってなかったでしょうか。 Yeah, I done a lot of testing and driven many different McLaren cars, of course, and it's always very impressive to drive McLaren car because they always focusing in quality and the design, of course, and the look of the car. But I think what matters, it is a quality. And today's world, very much when companies are making products, they are not designing things which last a long time. So